E aí, pessoal, tudo bacaninha? Aqui é o Scrum. Bom, hoje eu trago para vocês um gameplay de Jotun. Essa parada aí. Em Jotun é um jogo de ação e exploração baseado na mitologia escandinava e totalmente desenhado à mão. É isso aí mesmo. Totalmente desenhado à mão. Em Jotun a gente assume um papel de uma guerreira viking que teve uma morte sem glórias e agora precisa provar seu valor aos deuses para ser aceita no Valhalla. Sem mais delongas, espero que gostem. Fiquem com o gameplay aí. Até mais. Sem var ólíkur öllu sem ég hafði áður upplifað og skipið okkar sökk í vægðarlausu djúpi sjávarins tók hálf gegnsætt net ránar við mér. Ég var dregin dýpra og dýpra í átt að gyðju sjávarins. Dauðin var komin til að sækja mig. Baráttu vilji sálar minnar myndi ekki nægja til að slökkva þorsta ránar í bráð sína. Myrkri kom, en þegar ég vaknaði var ég ekki í höll þangs og beina, heldur í kyrrð og þögn. Yggdrasil, tenging hinna nýju heima, gullfallegur. Hverju borði þarf að finna eina rúnu. Þegar hún hefur verið fundin, ræður þú hvort þú heldur áfram að kanna svæðið eða snýrð aftur í Ginnungagap. Helgi Mímis brunnur, þar sem ég fórnaði auga mínu, mun endurnýja bæði líf þitt og krafta. Oh!
hlotnast heilun goðanna. Hilsi þér Frigg, drottning Ásgarðs, gyðja fæðingar og visku. Æsku aðstoða þig. Findu ávexti hennar til að lengja líf þitt. Máttur dísanna ætti að rjúfa innsigli grafhugsins. Goðin ein vita hvað dvelur í þessum haug. Thank you.
þarna. Goðin ein vita hvað dvelur í þessum haug. Megi þessi seinni dauði veita þér endanlegan frið. Então, chegamos ao fim de mais um gameplay. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe aquele joinha e, se possível, deixe aquele comentário bonito. Fiquem com Deus e falou!